Nada que me haya hecho antes. Es de una amiga de Nancy del box, del estudio del box, una señora que vaya a hacer ejercicio. Y la Nancy me recomendó y ya me habló la señora, le dije, pues yo esto, mucho frío en la mañana y en la noche. -5, -2, a 0 grados. Sí, mucho frío. Vamos muy tapados al gimnasio a caminar, a los días estamos a caminar al gimnasio, a la caminadora. Al principio batallábamos para que estuvieran 20 minutos, 15. Y ahorita ya una hora 10. 2.7 la velocidad, inclinación, empiezan con 3, no, y acaban con 6. No, ya estoy yo a la vida. A Benny sí le estoy diciendo y él le sube, ¿verdad? Pero yo estoy ahí así, le pone sus audífonos y está viendo videos y es en una esquina de la segunda planta y hay ventanas de puro vidrio y está viendo hacia las albercas. Entonces ahí tiene él y te pista y todo, muy ruidoso. Pero yo me pongo mis audífonos de cancelación de ruido y ahí se lo echan. A veces hay viejillas ahí que se ponen ruido. Una viejilla fue y reclamó ahí en la entrada y en la entrada fueron y me dijeron que no me apurara, que los niños eran bienvenidos para las veces que quisieran.